Nitwa Jeanne Irakoze bamenyereye na cyane kuri Jaira la slameuse kuko nsanzwe ndi Ivyese nkaba ndi mu mugwi w'abagira Ivyese super slam hanyuma nkongera nkaba no mu mugwi wa Ruheshi club Ruheshi izo club uno munsi akaba arizo mwasanze ngaha nkaba ari jewe ndaziserukira zose nkaba ndi no ku mutwe w'ico giteramo nk'urongoye izo club zibiri. Umugambi Eco Epa ubwa mbere na mbere Eco dushaka kuvuga akamo nako kamo gategwa n'umunyavyese ubwiwe ubutumwa atanga biciye muri ivyo vyese vyiwe. Ivyo vyese navyo bikaba bigamije ico no kwita guhimiriza ariko kandi no kugira akamo kubatwara abo twita abadecideur kugira ngo ivyo amategeko yose kumbure bofata baze baharura ku kamo ibi abaslameur canke abanyavyese bavuze bashoboye guserukira abo batwara bashobore kuvyumvira ko rero mu gufata amategeko aya canke ariya kugira ngo habe ihinduka. Hanyuma pa turabonamwo intambo z'ikirundi nico gituma ijambo pa ariko kandi dikagaruka pa rigaruka yuko umunyavyese ubwiwe yashoboye gutanga ubwo butumwa yahimirije bisaba yuko rero umwe wese acagira intambwe bivanye n'ikibanza arimwo kugira ngo dushobore guhindura ibitari bimeze neza. Iyo Eco Epa nako kam ariko kandi kahagaruka gaciye kugira ngo ubwacu bumve yuko umunyempano ari uwo guha agaciro nk'ugwaruka ariko kandi niyo mpano tuyifate yuko idasanzwe kugira ngo ubwiwe uwifise yiteze imbere kandi iyo mpano ashobore kuyikoresha mu gushikana igihugu kiwe mu makungu na cane mu guhimiriza ahantu hariya mu gihugu ndetse rero no guserukira igihugu mu makungu abicishije muri iyo mpano. Uno musi intumbero ya kino giteramo yaje iri mu ruganda rw'imisi 16 yahariwe kugwanya amabi afatiye ku gitsina. Rero iki giteramo no musi caje kugira ngo gisahirize abandi bari barakora ibikorwa ibicanke biriya kugira ngo kumbure dutera kam ko uhohotera uca nkuriya mu buryo bucanke buriya hageze kuno musi abihagarika. Tukagaruka kandi kuri babandi nabo kumbure bafise uburyo canke buri bashigikire ibikorwa bashigikire abo bari kubikorwa kugira ngo nabo ivyo bikorwa bigaruke gusahiriza mu kugwanya ayo mabi afatiye ku gitsina. Ico giteramo caje gihagarara cana ariko kandi cagarutse gihagarara ku munyempano no ku mpano. Iyo bibereye ibiteramo nk'ibi mu kibanza nk'iki haraza ugwaruka haraza abavyeyi haraza abarezi haraza ayo mashira hamwe mpuzamakungu canke amashira hamwe asanzwe yikorera ivyabo ngaha mu gihugu c'u Burundi. Rero iyo tubonye abo bose biba bikeneye ko tubereka ico dufise co gutanga canke co gufasha mwihinduka giza ku gihugu ariko kandi baze batubona kuko mu kinofunofu baravuga ngo un leader excelle si à peine on connaît qu'il existe. Bisigura ngo uwo mbona uwo no kwitura umuri aratera imbere mu gihe bazi yuko abaho. Rero kugira ngo tugire kino giteramo hari kugira ngo twerekane ko tuhari. Si benshi bari bazi ko ngaha hariho club Ruheshi na club super slam, si benshi ubwo gwaruka nago rurafise iyo mpano, si benshi bari bamaze gutahana umunsi umwe agatahana kumbure udufaranga dushika turenga ibihumbi 200 kuko iyo tugibagiye gutambura sanga atwaye ibihumbi 5 10 ariko uno munsi wabaye umugambi kandi uno munsi ashobora kubona yuko ashobora kugira umugambi ashobora gufatwa mu mugongo kugira ngo ashobore kwiteza imbere no guteza imbere impano yiwe. Intambo kama ubwazo ziratuma abantu baza kuziraba. Dufise intambo nziza cane
uciye impande atapfa kurengana ariko ahagarara akaraba, hanyuma zigatuma rero baca bahuriraho ari abantu batandukanye, babandi bahohotera, babandi bahohoterwa, babandi bafata novuga ati amadecision, na babandi bose kumbure mu bikorwa byabo bahora bashiramwo ikintu cyo kurwanya amabi afatiye ku gitsina. Kubera ko abo bose baza kuza baje kuraba izo ntambo, twasanze rero yuko kaba karyo keza ku munyavyese ko gutanga bwa butumire kugira ngo bitagenda neza bihinduke, hanyuma ibigenda neza navyo bihimirizwe kubandanya. Ivyo rero bikaba ari ivyaje bisahiriza muri risekeza ry'imisi 16 yahariwe kurwanya amabi afatiye ku gitsina. Aho rero ku bwacu tukavuga ati ni intambwe twagize ko twabonye ko bishoboka ko dushobora kwigisha, reka duce tubandanya turabe yuko twoshobora no gushika kure. Nkuno munsi tugiriwe akaryo ko kuba turi ngaha, twashoboye kugira igitera amabari ngaha bumvise ubutumwa twatanze, kandi murabona yuko imbonesha kure n'amaradiyo navyo vyahashitse, navyo muzi ko bashikana ijwi ryacu kure. Ni naco gituma rero dushoboye gutegura nk'ibiteramo nk'ibi, Abanyavyese intambo kama ziratuma abantu bose twifuza bafise uruhara rwo mwihinduka dushobora kubaronka, tukagenda dutanze ubutumwa kumbure ufise n'uri kure cane, kandi kumbure ababaye, kumbure iri jwi rikagira ico rimumariye. Ubwa mbere na mbere intambamyi novuga iracari kuri twebwe nyene banyempano. Ubwacu vyansavye nka jewe nserukira iyo migwi ibiri, Club Super Slam na Club Ruheshi, vyansavye cyane kubumvisha yuko impano bafise siyo kwidagadura gusa, bashobora kuyikoresha ikintu c'ikimazi mwiterambere ryabo no mwiterambere ry'ikibano. Rero iyo ntambamyi iracari nini kugira ngo abanyempano ubwabo bige gukoresha neza impano bafise. Hanyuma iyindi ntambamyi nuko uno musi twaragiriwe amahirwe yuko turonka ubuserukizi bw'Ubufaransa mu Burundi buradufata mu mugongo mu buryo, tukaronka kandi n'ikigo 16JOURS Kamenge kiduha akaryo ko kuronka aho dukorera, bakadufata mu mugongo tugategura kino igiteramo. Ariko si kenshi cyane ivyo biboneka, si kenshi cyane vyoroshe yuko bashobora kumva yuko botanga uburyo bwabo ku mpano kanaka, na cane cane ndagaruka ku ntambo kama, kuko babona umenga ni kuryosha urubanza nta kindi. Rero intambamye novuga ko hariho intambanyi y'uburyo y'abashobora gushigikira, saho honyene twumbure twashoboye kwegera ubuserukizi bw'Ubufaransa, kumbure hariho n'abandi twegereye ariko batashoboye kwishura. Iyo ntambamyi irahambaye cyane kuri twebwe. Ariko kandi ndagaruka ku ntambamyi ijanye n'uruhara rwa leta kugira ngo impano n'umunyempano bashike kure. Izi ntambo kama zigaruka mu karanga k'igihugu. Rero kumbure hamwe twoshigikirwa na leta, kumbure ikadufasha no gusaba uburyo canke tugakorana mu bikorwa byabo, kumbure twoshobora gushika kure tugakora n'ivyo tutari twibaza ko twoshobora gukora tuvyifashije. Murakoze cyane. Iki gikorwa twashoboye kugikora bivanye n'uburyo twaronse naho twaronse ikibanza, ariko ntitwifuza kugarukira ngaha. Nivyo mu butumwa twavuze, ntitwavuze ubw'abari Bujumbura gusa, twavuze n'abari kure. Ariko hamwe twogenda tukaronka akaryo kuyaga nabo, tukaronka akaryo ko gutuma baza nabo bagahura n'aba anye bafise ububasha kanaka bo bahindurira ubuzima, vyoba vyiza cane. Rero kugenda gukorera mu ntara hagati ni indoto twebwe dufise nk'aya maclub. Hamwe tworonka abadushigikira, twebwe ubwacu twamaze kwitegurira yuko ubu tugiye gusohoka imiryango tugende kudodora hana hariya kugira ngo nivyo iyo ndoto dufise yo gushika mu ntara zo hagati dushobore kuyishitsa. Murakoze cyane. Akamo ka mbere ndakerekeza kuri leta. Leta hamwe yokomeza ishigikira abanyempano, igatahura akamaro impano ubwayo ifise mu iterambere ry'igihugu, vyoba vyiza gose. Aho tugeze uno munsi
turacariko turatambira kumbure mu Burundi nk'akarorero intambo y'u Burundi barayiza abarundi ariko hamwe boronka ugushigikirwa cane boshobora no kugenda mu mahanga rero ako kamo gashoboka mu gihe leta ikitavye ndayerekeza ko ako kamo kugira ngo no mu bikorwa vya leta ni kanshi binashika bakatwegera kugira ngo badutumye tuzogende kugira kwerekana izi mpano zacu ariko niyo babonye yuko umwanya ushobora kuba muto canke niyo babonye yuko n'uburyo butiyaguye cane gose baca babona yuko twebwe umenga ntitwari dukenewe nico gituma rero nifuza yuko kurya baguma bavuga ati iterambere ry'ugwaruka canke ugwaruka gubu nibwo Burundi bwejo niwumve ko boshigikira ugwaruka n'impano rufise kugira ngo banabafashe no kubazanira n'abantu bashobora kubahugura kugira ngo bige gukoresha impano neza kandi bumva bashigikiwe ivyo vyofasha n'igihe tworonka n'isoko mu makungu twokumva deja yuko abadutumiye bashobora kwegera leta ikavuga ati aba bana n'abacu turabazi bakanadufasha kumbure kurondera impapuro zizira hanyuma akandi kamo nuko ndagatera amashira hamwe mpuzamakungu arafise uburyo kurusha abandi benshi twibaza uku uye ubuserukizi bw'Ubufaransa bwashoboye kudushigikira turipfuza no kubona ayo mashirahamwe yose mpuzamakungu ubundi buserukizi bw'ibindi bihugu ngaha mu Burundi bwumva yuko bwofata uburyo bwabo bakizera gukuziza impano n'ugwaruka ubwabo kugira ngo kumbure natwe dushobore kugaruka gufasha gukuza ikivi rero ako kamo ndakerekeza kuri bo kuko bafise amateka menshi bohindura ubwanje nkagaruka mvuga ati n'ikigo c'ugwaruka cyo mu Kamenge barakeneye cyane ukuboko kwabo ndibaza ati mbega 16JOURS Kamenge yo kugara no munsi ugwaruka go mu buraruko bw'igisagara ca Bujumbura bobaho gute harimwo natwege twateguye kino giteramo kubona twagiteguye nuko bashoboye kwemera kuduha ikibanza no kukwama bariko baradushigikira rero ndifuza yuko boshigikira ugwaruka n'abandi bose bariko barakorana n'ugwaruka